Bonjour, bonjour et merci d'être encore avec nous. Un petit plaisir créole, oui, un petit plaisir créole ce soir, puisque ce soir, nou sa fé in pla de semèn, hein, konmsa i di sa, in pla de semèn, sétadir in pla vit fé. Sétadir ke kan le soir i ariv, ou lé fatigé, ou la pa anvi tro fé kui manzé, é bin, lé vit fé. Ou fé in ti sos tomat épi ou razout dé troi sosis cocktail a l'intérieur, oui. Hein, in ti rougay sosis cocktail, oui. É donk, bin, sé Charline ki va fé sa se soir avèk nou. Épi apré, Bernard sera la osi. É Bernard, li sa fé in ti roti kok o pomdetèr. Bon, bin, sa sé a koté, hein. Mé an tou ka, konm i diré shé nou, konm dabitid, sak i prosh la piès, é bin, sé se ti rougay sosis cocktail ke Charline sa fé pou nou, avèk in ti piman bien for su le koté, in ti pé de ri blan desi, par koté, hein. Anfin, le ri blan lé an dsou, le rougay sosis cocktail lé par desi, é le piman vèr lé a koté. Voilà, le piman, mi koné pa koman li sa fé, atann, li va oir. Tomat lé shèr ankor, donk mi koné pa si li va fé rougay tomat, hein, parske la tomat mi vien pran, lété a 10,90 euros ankor la, le kilo. Donk, bon, nou va oir kosa nou fé aswar, hein. Mé bon, donk, nou sera an komité restreint se soir, isi mèm, Bassin Labou. Nou ariv dan in ti linstan, épi nou komans. Alé, lé parti alor. Koman i lé ? Sa va ? Sa va ? Oui. Ti plézir kréol. In ti plézir kréol, sa fé in ti pé de bien. Bin, konmsa, i sof boudin ? Oui. I mèt dolo, pi i mèt in... Oui, i mèt dedan, la fé. Bernard la mèt fèy banane dèrnièrman dedan. Oui, apré, fèy banane i koul. Le fèy banane i koul andan, apré, ou mèt shèk partou. Lé bon. Voilà, li lé in ti pé o bin-mari, in ti pé a la vapèr, tout i lé la, alor. Oui, bin. Ah, lé bon, alor. Lé myé ke dan in four mikro-onn. Four mikro-onn, apré, li lash le kor, li. Oui, la, lé bon. La, lé méyèr. La, i kas pa rien. Ah, lé bon. Alor, mé ouais, in ti kou banane la, pou in ti kou konmsa. Kosa nou fé ? Charline, koman i lé ? Bonsoir, sa va, très bien. Sa va, sa va. Kosa ou prépar la ? Mé la, mi sa fé in ti rougay sosis cocktail se soir. Hein, sosis cocktail. Ouais. Hein ? Ma la di sa talèr dan mon introdiksion. Hein ? I fé sa, sosis cocktail ? Ba oui, i fé in ti rougay, oui. Alor, i mèt safran, i mèt pa ? An tou ka, moin, mi mèt. Ou mèt safran ? Oui, é néna i mèt pa. Ah, moin, mi fé, konm mi fé, é moin, mi mèt. Mé bon, alor. Mé mèt, alor. Hein ? Voilà. Na Bernard lot koté laba. Koman i lé, Bernard ? Lé la, lé bien. Ou lé an kuizine zordi ? Bin, donn in ti kou d'min. Non, le bar, la pa de moun, pa tro de moun, le bar. La pa tro de moun o bar ? Ouais. Hein, dakor. Trankil, la. Kosa ou fé pou nou la ? Bin, sé in ti poulé frit. In ti poulé frit ? In zone roti, in zone batar roti. Hein ? In kok, sa, hein ? Non, in kok, bin. Daniel la tié se matin. Ouais, avèk, anfin, sèt aprémidi. Ouais, avèk pomdetèr. Pomdetèr dedan. Dedan. Ou la lav pomdetèr la, alor ? Ba oui. Non, non, parske konm la parti trap le pomdetèr magazin, anfin, magazin, ti boutik laba, lav la tèr desi, on diré té vien anlèv dan le shan. Ah. Hein ? Bin, voilà. Sé bien. Mi profit lokazion di, néna in mésyé i gard souvan Kanal Austral avèk son madam, i abit, ousa, Paul, sé pa ousa. I apèl Modil. Bin, lé bon. Hein, in ti big up à, bin, le mésyé Modil é sa fanm. Lé bon, la. Hein ? Dakor, alor. Hein, hein. Ok, alor. Simone, koman sa va ? Ça va bien, j'ai plus ces trucs-là, j'ai jamais vu. Ou koné pa koman i lé ? Non. Hein ? Non, c'est quoi ? On dirait c'est les cœurs. C'est des trucs, hein ? Ouais. Sa, sé sa, sa. É sa, sé dé pom anlèr. Ouais. Chloé, pétèt ou koné pom anlèr. Si, mi koné. I pous dan la kour. I pous dan la kour. Oui. Dan out kour. Oui. Bon, dan out kour. Oui, oui. Alor, na pomdetèr é na pom anlèr. Voilà. Hein ? Pom anlèr. Alor, dan in pé d'moun i apèl ali of. Hein ? Of, hein ? É bin, la, Patrick la parti rod dé troi dan la kour, hein, Patrick ? Ou la pa gingn bonpé, la pa bonpé ? Ah non, ankor dé troi. Non, ankor dé troi, hein ? Alor, sé pomdetèr la, pou la petit istoir, hein ? Zot i vé mi rakont azot listoir de la pomdetèr anlèr ? É bin, li té kréé, hein, li té égzis pa, li té kréé pandan la guèr, la Première Guerre mondiale, dan lé transhé. É bin, parske, an fèt, la, dan lé transhé, si ou vé, Bernard, hein, é bin, banna lavé dé rasion, lavé dé pomdetèr té donn azot. Mé konm zot té rès tro lontan dan lé transhé, lé pomdetèr té jèrm. Ah. É apré, té gingn pi manzé. Hein ? É donk, du kou, la fabrik in zanr pomdetèr, donn azot in pomdetèr trè dir, parske ou la vi la, Simone, li lé dir, li, se pomdetèr la, hein ? Oui. Li lé trè dir, hein ? Bin, d'ayèr, nou na du mal a éplish ali, hein ? É li la, ou pé lès ali 2 moi, 3 moi konmsa, dan in ti vann konmsa, li jèrm pa. Ah bon ? Tank li lé pa dan la tèr, li jèrm pa. Ah bon ? Hein ? É donk, bann solda dan lé transhé i pouvé manz de la pomdetèr konmsa, hein, é ki té ankor bon 3 moi pli tar. Pom anlèr. Pom anlèr. Pom anlèr. Sé pa pom anlèr, pom anlèr. Pom anlèr, voilà. Bernard, mi voi k'ou la pran in ti pé de tin brézilien la, sé poukoi sa, hein ? Mé o fèt, kan ou koné, kan nou la pran lé tin, bin nou na tout sur plas la, bin nou pran brézilien, lo gou lé apépré parèy mèm, mé solman sa i sort, i donn in ti savèr, in ti nafèr méyèr pétèt. Ouais, ouais. Mé lo tin i rès lo tin par kont, hein. Ouais, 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 ouais. Lo tin i soud pa avèk sa ? Oui, lo tin i soud avèk. I soud osi sa, hein ? Lo tin pou fé la kuizine, alor. Ouais, ouais. Lo tin i soud lo plon avèk sa, ou koné, hein, Notre-Dame de Paris, lo toi té fé an plon, épi apré té soudé a lo tin. Ah bon ? Ouais, mé koné pa si té lo tin brézilien, hein. Ah bon ? Sa mi plézant, hein. Mé la, mi voi k'ou la parti rod in pé dan la kour osi, ou la fé in gro plan dési la. Zinzanm. Non, poiv vèr. Poiv vèr. Poiv vèr, sé pou mèt dan lo roti, sa. É sa osi, lé zoignon osi. Hein, zoignon vèr, hein. Zinzanm de la kour. Zinzanm de la kour, hein. Mé lé tomat, non, hein. Lé tomat, non. Tomat. Tomat, non. Charline, tomat, sé 10 euros 90 le kilo, la, talèr, ma la trouvé isi, dan in ti boutik isi anwo, la, hein. Ouais. Ou rann kont, é i paré ke an Frans, tomat lé a 1 euro 80, la. Sé vré ? Bin, alor k'isi, La Rényon, ankor li pli shèr La Rényon. Alor ke li pran pa lavion, li pran pa bato, li pran pa rien. Ah, sa, fo domann bann plantèr. Domann plantèr ? Fo domann plantèr. Oté, i tir kou lé kanon si bann plantèr sé dèrnié tan, hein ? Ah ouais. Ah. Mé non, mé azot mèm i rod. Hein. Azot mèm i rod. Ah, bon. Parske zot néna in paké, zot. Zot i koz ant zot. Lo matin ke zot i marsh pou rien la. Eh, lo pri lé 10 euro, hein, nou tout parèy, hein. Bann i koz konmsa. Ou koné alor koman i fonksionn, ou alor ? Ah non, i fonksionn konmsa. Ou la parti gardé ? Ah, mi koné, parske i pas partou, ouais, lé konmsa mèm. Ah bon ? Bann i koz ant zot. Banna va ni oir, oir, oir. Bin, sa i di pa sa, zafèr konmsa an télé, la, di ou. Hein, sa lé sekré. Non, plézant sa. Sa, la, ti big up, bann gars, sé pou sa, hein. Atrap, oh, Chloé, ah, ou manz tomat oubien ou manz tomat an boit ou kan ou fé kui manzé ? Bin, normalman, mi manz tomat. Mé kan lé in pé tro shèr ou in pé tro rar, bin, mèt tomat an boit. Mèt tomat an boit ? Ouais. É ou voi lo gou lé pa parèy ? Ah, lé parèy. I dépan. An fèt, la, kan ou mèt tomat normal, bin, forséman ke lo gou sera pa parèy a shak foi, parske in tomat in pé pli mir ou in pé pli èg, in pé pli sikré, ouais, é in tomat an boit, lo gou lé parèy toultan. Ouais, ouais. Mé apré, voilà, défoi, i mèt lé dé, défoi... Ou mélanz osi lé dé ? Oui, oui. Ou mélanz ? Oui. É alor ? Hein, i... Bin, an fèt, lo tomat an boit, i donn in zoli koulèr osi. Ah, dakor, dakor. Du kou, bin, défoi, mi mélanz. Mé rougay sosis avèk tomat an boit, lé pa grav. Non, shakinn i fé konmsa i konpran, tan ke lé bon. Tan ke lé bon. Ouais, é tan ke shakinn néna in moné dan son posh pou alé ashté, tan ke i gingn manz rougay sosis, lé bon. Bin, ma fé in dakatine tomat an boit yèr, sé konmsa. Mé dakatine, sé touzour tomat an boit, sa. Hein, voilà. Tro bon. La, la demoun i fé gri tomat. Gri tomat ? Konm a lansièn. Ah bon ? I fé gri tomat, ou anlèv la po, apré la, ou kraz ali, ou mélanz dakatine é tou. Ouais, dakatine. Pou demoun i ékout anou, dakatine, sé pistash. Hein ? É déza ékrazé an boit, hein ? Beurre de pistache, non ? Beurre de pistache. Pat. Beurre de cacahuète. Non, c'est pas pareil, c'est pas la même chose. Une pâte de pistache. Pâte de pistache. Ouais. Voilà, pâte de pistache. Hein ? Alor, Simone, la, atansion, koup out min parske sa, lo off la, lo patat anlèr la, lo pomdetèr anlèr, lé dir, hein ? Pomdetèr anlèr. Pomdetèr anlèr. Madagascar, na pa sa ? J'ai jamais vu. Ti pomdetèr anlèr Madagascar ? Si, sé in ti a Madagascar, hein. Aïe, aïe, aïe. J'ai jamais vu. Bon, la, ti zala, ah, zala. Ah, bon, ti néna in ti a Madagascar, sa. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah la la, malérèzman, hein, la pran pomdetèr anlèr Madagascar. Mé normal, i pran in transhé avèk dé solda laba, pétèt. Mé la, ou koz koman, nou konpran pa, nou. Ou konpran pa ? Donk, sa i vé dir. Ah. Ma di, azafad, sé mor, Miss pat pomdetèr anlèr Madagascar. Si, Miss. Si, Miss. Alor, ma di, excuse-moi, Simone, est-ce qu'il y a des patates en l'air à Madagascar ? Il m'a dit, il y en a pas. Il y en a pas. Voilà, ou koné, nou koz in pé malgash osi, nou, hein. Chloé, é nou sa Madagascar bientôt, nou, la. Oui, mi èspèr. Hein, parce que là, les frontières commencent à être ouvertes. Il paraît, on va aller voir les équipes à Madagascar. Oui. Hein, d'accord. Mathieu, Anne, Harry, Olive. Voilà. É tout le monde, Malal, tout le monde. Voilà, voilà, d'accord, alors, ok. Prochainement. Bon, mi lès azot fé zot zépis parske zot lé trè konsantré, la, hein. Lé bon, nou revien talèr ? Pa de problèm. Alé, lé bon, alor. Patrick, lé bon, la ? Qu'est-ce qu'il y a, toi, hein ? Mais qu'est-ce que tu as là sur le côté, là, de la joue, là ? Montre-moi un petit coup, là. Là-bas, qu'est-ce que c'est que ça ? J'ai mal aux dents. Tu as mal aux dents parce que tu manges trop de sucreries. Je t'ai déjà dit ça. Mon papi, comment tu fais ? Montre-moi comment tu fais. Non, mange pas, mange pas. Ça, c'est quoi ? L'ail. Ah, ou plish lay alors, hein ? Fais attention, hein, parce qu'un jour, quand quelqu'un viendra te demander à danser et que tu lui dis non, je danse pas, ben, il risque de te donner une gousse l'ail à éplucher, hein. Mets pas dans ta bouche. Patrick, lé bon, boudin, hein ? Ah, oui. À la vapeur, comme ça, hein ? Ouais, ouais, il change un petit peu, hein ? Ouais. Ben, koman ou koné sa, sistèm-la, ou vien invant sa oubien ? Mé non, lé parèy, ou mèt lo boudin dan lo mèm, solman lo boudin déza kui. Ah. Sa pi a mèt ali dan lo normal. Ah. Li marsh san lo gou. Ah ouais. Kan in plato konmsa, mèt dedan, li sof. Ah, bon, alor. Nou va mèt in ti pé d'luil. É la, kosa ou mèt dan luil la ? Dé morso, dé bransh, zirof avèk in ti pé de tin brézilien dedan, konmsa, la, in. Ouais. É la, sa fé revnir li molo, asézoné, konm ou la di talèr. Ouais. Kosa ou mèt dedan ? Sa mèm, mèm zafèr néna la. Ah, rien, pa de sèl, pa de poiv ? Ah si, na sèl, poiv, sèl, ouais. In, mé apré, avèk in ti pé zirof, in ti pé de tin brézilien a l'intérieur. Voilà. É la, ou fé revnir ali. Bon, mé gran marmit, ou la, in ? Ouais. Gard sa, gran, épi lo fé osi, lé kosto la, desou. Ouais. Bin, in kok, koman sa fé la ? Ah, in viann roti. In viann roti. Ouais. Ah. Li voi, ou mèt koi dedan la, li voi, li la. Ouais. Ouais. La, ou fé revnir ali bien. Ah, oui. In, mé dabitid, i fo revnir kok isi, la. Sa, sé travay Patrick, sa, non ? Bin. A shak foi k'néna in kok fé revnir, la, in, sé li. Sé touzour Patrick. Ouais. La, li lé okipé laba. In ? Li voi, li laba, Patrick. In ? Èl di konmsa, sa travay toultan kan fé revnir in kok isi. Èl di la, solman zordi ou lé okipé. In ? Bon, mé film pa tro, parske zot lé dan in postir in pé indélikat. Konmsa, i pé dir sa, in ? Ah, banna lé dan in postir in pé indélikat, tout laba, o bar laba, in ? In postir koi ? Indélikat. Sa vé dir koi, indélikat ? Bin, sa vé dir ke i fo lès azot trankil. Anmèrd pa zot. Ah, dakor. In, ou konpran la ? Dan in koin trankil, alor. Dan in koin trankil, la, sé dan zot koin. Ouais. Ah ouais. Moin, mi èm pa kan lé sal, la. Ah, ou èm pa kan lé sal, i fo lav toultan, in. Mé pa tout a fé mèt la, sa va. Bon, lé bon. In. Ah bon, mi revien in instan kan tout la fine bien revnir, alor. Bon. In ? Bon. Lé bon, alor. Charline, kan banna tann fé dé yaourt, tann mèt dori o fé. Bin oui. In. Ah, moin, fo mèt dori o fé parske koméra, mi atann talèr, talèr, ke fin kont, dori fine kui. Bin, kari fine kui. É dori pankor kui. Pankor kui. Lé bon, alor. É, dori, piman, sa travay sa isi, in. Ah, bin oui. Ouais, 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 ouais. In, bin, lé bon, alor, mi lès aou. Dakor. Apré, ou vien mèt in ti kari avèk nou, alor. Oui, lé bon, in ? Vien, parske néna in mouvman déor laba. Oui, i paré la fé, na boudin bien sho, la. Boudin fine bien sho laba. Banna amenn de pin osi, in. Christelle amenn de pin é tou. In ? Lé bon, mé apré, kan sa fine manz tousa, i manzra pi lo kok, i manzra pi lo rougay, sosis cocktail, tousa. Ah, bin, moin, mi manz mon pat, moin, kan mèm, in. É Christelle la di amoin talèr la ke i manz sosis cocktail dan pin. Bin oui. Li amenn de pin ésprè, sé parske li manz pa avèk dori, li manz pa avèk dori, bin, li, konm in ti pé lapéritif, an fin de kont. Ah bon, dakor. Voilà. Lé bon, alor. Bon. Lé sir mèt safran dedan, in ? Oui, lé sir mèt safran dedan. Lé bon, dakor. Non, parske moin, mi fé, moin, toultan la kaz. Mi mèt pa safran. Mèt pa safran. Mé na bonpé i di sé parèy, parèy rougay sosis. Dan rougay sosis, na moun i mèt safran, néna i mèt pa. Voilà. Lé bon, alor. Ok. É ou koup pa ti morso. Voilà, égzaktoman. Bon, mont amoin talèr. Lé bon. Lé bon. Alé. Sa sé pou talèr, ou koup ali an gro konmsa, tomat an gro morso, zoignon an gro morso konmsa. Zis in ti morso mèm pou talèr, sa. In. Ouais. Sa pou razout dan lo roti apré, in. Ouais. La osi, la, ou bann zoignon vèr, la, ou koup ali an gro konmsa, la, alor. Ouais. Voilà, lé bon, alor. É sa, lé fo, sa, in. Sa, lé fo. Sa, sé fo, sa, in. Sa osi, lé fo, in. Voilà. Mé akoz ou mèt zafèr lé fo, zafèr lé vré ? Non, mé pou tronp ladvèrsèr. In ? Kan li di té dézolé, voilà, mé é la, fo pa ou tronp, parske ou na pomdetèr normal sou tèr, pomdetèr anlèr, la. Fo koup lé dé. Parske pomdetèr anlèr, lé dir, sa. Mé sa mèm, mi di Patrick, Patrick di amoin sa, atann. Ah oui, sé sa, ou mèt pa dan lo fé avan, la. Patrick, pomdetèr anlèr, la. Sa lé dir, sa, in ? Pa tro dir ? Bon, bin, ékout, si Patrick la di, li koné, in ? Bin. Sé in gro plan la-dsi. Sé in gro plan la-dsi. Voilà. Sé in roti. Sa, fo roti. Ouais, sa, mèt sa a koté, moin, sé in ti pé de koi, sa, in ti pé de poiv vèr osi a koté. Ouais, voilà. Sa, sé pou lo roti, in. Voilà. Ouais, pou ouvèr la kour, in. Parske isi, na tout zafèr isi, in. Voilà, na rienk lo tomat, nou la pa ashté isi, in. Ouais, tomat, na ashté sa. Na ashté in ti bazar a koté. Ti bazar, nou gingn pa planté isi, la, pou lo tan. 10 euros 90, la, ou mèt dé plant, in. Bon, bin apré, sé la vi, in. I fo bann plant i viv osi, in. Ouais, i fo sa i viv osi. In ? Tomat, nou la zamé planté isi, de tout fason. Ouais. In ? Fo sa i viv osi. É bon, bin, mi la, sa, voilà. Zot dé la. É, sé koi sa, zot dé la mèt la mèm rob ? Ouais. Akoz sa ? Mé parske zot la trouv la mèm koutirièr ? Oui. In. Mèm magazin. Mèm magazin ? Ah oui. Ah, sé in magazin, sé pa in koutirièr, alor ? Non. Akoz néna lo kol, la, shapo lo kol ? Bin, parske lé mienn, sé nout modèl. É Christelle, ou néna nout modèl. Voilà. Sé nout modèl. Voilà, voilà, voilà. Donk sa, sé lé sosis cocktail, in ? É la, néna dé gran. Dé gran. Épi apré, néna dé pti osi. Apré, néna lé pti osi. Lé pti osi. Ou la pran lé pti osi, in ? Oui, voilà. Sa, sé pti pou lapéro, la. Mé sé pa grav, i koup ali an morso. De tout fason, kan nou itiliz ali avèk lapéro, avèk do ri, i manz. Ouais. I manz tout parèy, in ? Voilà, égzaktoman. Voilà. On diré dé pti biy, dé pti, Bin oui. Ouais. Sa fé in ti pé avèk piman, in ti pé san piman. Ba, kisa i manz pa piman isi la, in ? Bin, néna marmay i manz pa piman. Ah, marmay i manz pa piman. Bin oui. Donk, ou fé dé pla, alor ? Voilà, exactement. Lé bon, alor. Ok, pa parèy ke toi, toi, ou fé in ni. Li rod pa dé, li rod pa dé. Alé. Hein, Christelle ? Non, sa va. Li rogard, li rogard ki lé la. Sé pa mal, li lé la, li fé in ti pé san piman. Ah bon ? Oui. Dakor, alor. Li rogard bien. Lé bon, alor, ok. Bin, nou fé Toto in ti koukou. Bin voilà, Toto in ti pé malad, la. Ah. Bin, lo pov, li la trap in ti pé la grip, hein. Mé pa Covid, hein. Oui, inkièt pa, sé pa Covid. Sé pa Covid, hein, sé la grip, hein. Bin, la grip, la di trap ali, larg pa li, dopi in semèn, larg pa li. Ah. Bin, hein. Toto lé dir, li va gingn rézisté. Li va gingn rézisté. Bon. Ok, bon, mé mi lès koupé, alor. É ton ti kouto, i koup bien. Ah oui. Atansion, sa sé koup out doi. Mé sa mèm, kouto, kouto a Toto. Sa sé kouto a Toto ? Oui. Lé bon. Bien, ou la shanj de fé ? Ah, ou la pa kouto. Ma pa kouto, moin, ou la shanj de fé ? Hein ? Akoz ? Non, lo gaz, mé lo gaz, sé avèk, lo gaz, sé avèk. É, na kat boutèy lo gaz, la, ou rankont lé kat lé vid, la. Pa posib, sa. Konm koi ke la lojistik isi, la, hein, défoi, la, hein, i lès a déziré, hein. Ah, i oubli. Ouais, i oubli. Domin, ma fé shanj lé kat boutèy, inkièt pa. Lé bon ? Hein, lé bon. Parske sinon, vandredi, nou nora dé problèm, hein. Ah oui, parske vandredi, nou na in gro ékip, hein. Ah. Ouais, vandredi, oui, ouais, nou na apépré, oh la la, 50 pèrsone apépré vandredi, hein. Ouais, vandredi soir. Hein, sé pa lo midi, hein, sé lo soir. Ah, sé lo soir, ouais. Ouais, parske vandredi, nou na de la politik. Ouais, nou na dé jan de la politik ki vien. Vandredi midi ? Ouais, vandredi soir. Oh la la, bann kisa sa ? Ma di aou in instan. Bon. Sa pa di tout suit, apré si i vien pa, koman i fé ? Mé bon. Ouais. Bien, kosa ou fé la ? Na du vèr, na du jone. Hein, ah, ou fé bouyi ali in ti pé avan lé pomdetèr. Sa sé pom anlèr épi lé pomdetèr normal. Ouais, pom anlèr, lé vèrt. Sa sé lé patat, sa sé pom anlèr. Voilà, pom anlèr, lé vèrt, é lé patat, lé pomdetèr, lé pi jone, hein. Ouais. Ou fé bouyi ali in ti pé, omoin konmsa, kan ou mèt dan marmit talèr, i kui vit. Voilà, voilà, voilà. Ah, dakor, dakor, dakor. Pi voilà, la. La, bien, bien. Lé déza kui. Bon. Sé bon. Ou la vi, sa rajout in afèr dedan, i di pa moin. Oui, in ti ingrédian sekré. Ah, ouais, Charline, li kalkil, ma pa vi ali. Ouais, lé zié sa loin. Ma alé oir ali, hein. Kosa ou rajout dedan, la ? Ah, sa, out, sa ti plan dovan port, la. Ah, poiv vèr. Mèt dedan, mon ti. É la, ou rajout poiv vèr dedan, konmsa. Ouais. Konmsa, mèt in pé dolo, non ? In ti pé dolo ? Ouais. Ah ouais, pou déglasé in ti pé. Ou koné ou i èm sa, déglasé. Ah oui, fo détann, moin, lé. Si ou fé frit dirèk la, ou mèt pa rien dedan, li vien dir apré. Ouais, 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 ouais. Apré, fo mèt in tonn de luil pou li kui. Ouais. Ouais. Mé la, ou pran tro luil, la. Ah non, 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 non. Ouais, lé bon, alor. Bon, ok. Fo pa bonpé de luil, hein. Lé bon. Ah, sé déza de luil lé shèr. Ouais, sé la péniri, la. Mé in bon ti pé, la, kan mèm, hein. Ouais. Hein ? Dé barkèt pou domin. Dé barkèt pou domin. Ah, on prévoi toujours, nous. Té kontan pa d'alé pou manzé, li rod barkèt ankor. Ba, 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 pa pou moin, pou Cristal. Cristal. Domin, ma gingn barkèt pou amenn travay manzé. Ba oui, parèy kan mèm, Cristal, sé sa ? Oté, erèzman, nou lé a la rékri pla anporté, parske sinon, sa la, nou té annuiyé èk zot. Ah, sé pa nout fot. Ah, lé bon. Bin, moin, si domin konmsa, travay, amenn in barkèt la kaz, moin manzé kan mi ariv. Lé bon, lé bon, lé bon, alor. Lé bon. La, out poulé lé bien, bin, lé bien frit, konm i di, hein. Ouais. Voilà, sé koi sa ? Ah, la. É la, ou rajout lay dedan. Ba. Hein ? Lo zinzanm osi tout suit, in ti pé. Apré, ou rajout zinzanm apré, alor. Ah, ou fini, voilà. Ah, la fini, hein, bin, ou la pi, épi, ou pé rajout tout, la. Bin, Charline, aou lé bon, la ? In instan, mi vien, hein. Atann amoin, hein. Voilà. Apré, i mèt sa dedan. Lay, zinzanm. É apré, la, ou rajout tout bann zafèr, zoignon koupé an gro morso konmsa, lé tomat koupé an gro morso, lo tin brézilien osi dedan konmsa. Ouais. Épi apré, lé zoignon osi koupé an trè gro morso. La, lé zoignon tout suit osi dedan, alor. Bin. Hein ? Lès tout dedan, hein ? Ouais. Bin, ou la di machin, ou té trap la vann, ou té sekoué la vann dedan, sé fini, hein ? Ouais. Mèt lo tomat osi. Ah, lo tomat osi. Voilà. Sanz in pé lo gou. Sanz in pé lo gou. Ouais, dakor. Sa talèr. Ah, ou sa talèr alor ? Ouais. Moin té di sa mèt sa dedan, moin. Non, sa talèr. Lé zoignon vèr, hein. Voilà. Voilà. Atann, atann, atann. La, ou tourn in pé, hein. É la, ou lès in pé kuir pou rajout in pé dolo dedan, la, in instan. Ouais, ok. Hein ? Instan. Instan. Ou la fé troi kok, la, alor, hein ? Ouais, troi kok. Troi kok, hein ? Ouais. Troi kok la kour. É la, ou rajout lé pomdetèr dedan. Vien voir, vien voir, Simone. La, i rajout lé pomdetèr dedan. Ah ouais. Pomdetèr anlèr é pomdetèr de tèr. Ouais. Ah. Déza bouyi, déza bien kui. Hein, sé sa, hein ? Ouais, bien kui, bien kui ali dabor. Ouais. É la, ou larg ali dedan konmsa. Ouais. É la, ou zèt inn par inn, konmsa. Sa fé kan mèm pa mal, nou mèt andan. Bin oui, hein. É ou lès antié, alor, koup pa, hein. Ah, ouais. Lès antié. Ouais. Ou voi sa, Simone, hein ? Simone, mi atann touzour mon romazav, hein ? Hein ? Ou di amoin konmsa, sa fé in romazav pou moin. Ah, li gingn pa parl fransé, sé pou sa li fé pa. La prochaine fois. Si, sé in mazav, romazav. La prochaine fois. Prochaine fois ? Oui. Lé bon, alor. Ouais. Si Bondié la pitié. Ah la la. Ouais, lé zoli an tou ka la koulèr, hein. La, ou razout in ti pé dolo dedan. Ouais. Déglas in ti pé. Hein ? Voilà. Ouais. Bon. Prochaine fois, ou fé in romazav à l'agneau. À l'agneau. Hein, l'agneau, sé bon osi ? D'accord. Ok. Hein, toi, tu manges l'agneau ? Oui. Hein, Richard osi i manz l'agneau ? Ben oui. Hein ? Lé bon, alor, à la prochaine fois. Ouais, bèf, non, pa tro. Moin, mi manz pa bèf. D'accord, ok. Lé bon ? Oui, lé bon. Lé bon, alor. Ouais. D'accord. La, in pé dolo dedan. É voilà. Bon, mi pé alé voir Charline mintnan. Ah, ou romèt lé zoignon vèr dedan mintnan, alor, hein. Voilà. É la, ou kouv ali, apré ou lès kui. Ah non, la, i kouv pi, la. Ah, i lès konmsa, alor. Ben. Ah, ou la vi la, Simone, hein ? Waouh, sé bon. Hein ? Sé zoli, hein ? Sé zoli. Hein. Simone, razout in pé dolo dedan, la fé in romazav avèk in pé brèd, non ? Ah. La, si ou razout in pé dolo, in pé brèd mafane dedan, i fé in romazav, non ? Kan mèm, non. Non, sé pa parèy ? Non, sé pa parèy. Sé pa parèy, alor. Par kont, ladan, i mèt pa safran, hein ? Ou fé in roti. Pa de safran ? Ah bon ? I mèt pa safran dedan. Poukoi ? Ben, ouais, roti, i mèt safran. Ah, sa, sé in roti, alor ? Ouais, zot batar roti, mé i mèt pa safran. Non, mé Simone, ou koné pa li, kosa i vé dir batar ? Non, je connais pas. Batar. Non. Batar, sé kékshoz ki lé pa, k'on fé pa abitièlman. Ah bon ? Ouais, ouais. Je connais pas batar. Batar. J'ai jamais entendu en plus. Li koné pa batar. Hein, imagine ke néna in madam avèk in mésyé. Hein ? Le madam, le mésyé, lé marié. Marié. Ébin, le mari la, hein, li sava, é li fé in zanfan avèk in ot madam. Ah, d'accord. É le ti marmay, ouais, aux yeux de la femme mariée, oui, c'est le bâtard. C'est bâtard. Ouais. Ah ouais, c'est pour ça. Mé sa, sé rienk kréol la, sa, sé konmsa, hein. Ah, d'accord. Hein ? Tu comprends, là ? Oui, je comprends. Voilà. Hein ? Donk, la, out roti, sé in roti iléjitim. Légitime. Mais pas avec les bâtards. Pas avec les bâtards. Kasé lé kui, zot, hein. Alé, mi ariv la, hein, zot tou, hein. Pran tro le tan avèk zot batar la, oui. Oui, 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 mi koné, mi koné. Batar, sé in, koman i di sa, in ex-magazin. Bata. Bata, ouais, ouais. Té vann soulié. Ouais, voilà, sé pa. Ou koné pa Bata ? Non. Non. Ke 100 000 chaussures. Té pa, mé parèy, Bata, 100 000 chaussures, sé parèy. Hein, mé la, sé batar avèk in R a la fin. Ouais. Donk, ou pil lé sho la, la, ou fé revnir lé zoignon dedan. Ouais. Tout de suite, hein, konmsa. Mé bonpé tomat la. Ben oui. I fo tomat ladan, hein. Ah ouais. Sa i lé, le fé sa bésé la. Ou la bès le fé ésprè la, hein ? Oui, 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 parske sinon, va bril lé zoignon. Va brilé. É ladan, ou néna lay, zinzanm é de sèl, hein. É de sèl. Ou razout pa de sèl avan, hein. Non. La dernièr foi, ou la razouté parske Toto la di ou razout, hein. Oui, voilà. Ou lété influansé la dernièr foi, hein. Koi, ou pans ? Oui, ou lété influansé par Toto. Voilà, la, out sèl, out lay, out zinzanm. Voilà, tout sa mélanzé avèk, talèr, sé sa, hein ? Oui, sé sa. Mé Christelle, koman ou gingn fé la kuizine, alor ? Oui. A fors de véyé. Ben oui, de survéyé. Li louk amoin, li louk amoin. Eh, kosa zot la fé dimansh soir, zot, hein ? Lundi. Lundi soir. Lundi. I paré ke mintnan in garson la fini an trans laba shé zot. La Montagne. La Montagne ? É poukosa nou la pankor fé tang isi, Bernard ? Pankor gagné. Hein ? Pankor gagné. Na lontan pankor fé tang. Pankor gagné. Proshèn foi, lé bon ? Bon. Proshèn foi, hein ? Out marmit lé bon, ya, hein ? Linstan lé bon. In instan, lé bon, ya, hein ? Nou mèt in ti pé safran la, Charline, hein ? Oui, mèt in ti pé safran dedan. In ti pé safran, hein ? Voilà, é la, ou sa razout out tomat. Mi razout mon tomat. Na dé ti bransh le tin brézilien a koté. Oui, mi mèt zis la, mé apré, mé lavé le tin normal osi, la. Regard la, le tin. Ben, non, ce soir, sé rienk tin brézilien. Brézilien, voilà. Ce soir, sé rienk tin brézilien. É la, tout tomat dedan. Voilà. Konmsa. Le ti morso le tin avèk. Oui. Hein ? Vas-y, Simone, hein ? Oui. Eh, Simone, i regard. Mais Simone, tu cuisines pas créole du tout, jamais ? Non, pas trop. Et tu cuisines que malgache, tout le temps ? Oui, tout le temps. Tout le temps malgache ? Oui, je regarde parce que j'ai envie de le faire aussi après. Ah, d'accord, alors. Voilà. On va essayer, hein ? Voilà. É la, nou va lès kui tomat bien. É la, ou lès kui ? Oui. La, i fo koup tomat lé bien mir, lé rouz, mé lé rèd an fin de kont. Bah oui, parske sa, sé tomat sou sèr, sa, normal, hein ? Sé fo tomat. Fo tomat ? Fo tomat frodé. Bon. É, i fo kouv lo marmit in ti pé oubien ? Oui, ouais, si. Kouv in ti pé, hein. In ti pé. Sé bon. Voilà, tu laisses cuire. La, ou lès kui tomat, hein. Ou mèt marmit atèr la. Ba, parske sinon, fine tro. Ah, fine bien kui alor. Ouais. La, ou rajout zoignon vèr dési tout de suite konmsa. Tout banna. Hein, la, li lé kui, hein. Oui, normal. I fo pa lès tro su lo fé parske la, sinon, li va désharmé, hein. Lo kok lé tann, ouais. Lo kok lé tann, hein. Ouais. Ah, voilà. É mi oi k'ou anlèv. Non, mé sa fé bouyir in ti pé. Fé bouyir in ti pé. Ouais. Parske ma di, oh, sa, bann pomdetèr anlèr la, sa lé dir. Hein ? Fé pa kroir amoin, oh. Sé koi lé pati ? Ah, lé pomdetèr. Lé pomdetèr. I mank in ti pé de kuison, sé lé pomdetèr. Ah, dakor. Pomdetèr anlèr, hein. Parske bann pomdetèr normal, li lé kui, li, hein. Mé ou doi dir zis pom anlèr, non ? Pom anlèr. Ouais. Ma di pomdetèr anlèr. Ba oui. Ou fé in pléonasm, la, non ? Ouais. Bin, pomdetèr anlèr. Ba, i égzis pa, sa. I égzis pa. I pé pa èt atèr é anlèr an mèm tan. Sé konmsa i di k'ou fé in pléonasm an fransé, mi kroi, hein. Voilà, voilà. Lo mo fransé, mi koné pa, mé bon. Koné pa, bin voilà, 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 bin ouais. Bin, j'ai appris quelque chose. Voilà. On a appris quelque chose, alors. Alors, koman i lé lo gou ? Si, il est très bon. Il est très bon ? Oui, oui. Oui. Il est bien cuit. Il est bien cuit. La viande, en tout cas, est bien cuite, hein. Il est bien cuit. Ouais. Chaud aussi, hein ? Ah, bah oui. Il est chaud. Mé malbar ke d'aparans, hein, tro sho. É malbar frodé. Mal barré, mal barré. Ah oui. Lé bon. Bon, voilà. Kui in ti pé. Ouais, voilà, lé bon. Tout i tonm. Fé kui in ti pé lé pomdetèr. Dansé. Atann in ti pé, hein. É la, lo tomat i komans bien kui, la. Oui. Ankor in ti pé ? Oui. Hein ? Ankor in ti pé alor, hein ? I mank in pé de kuison su lo tomat. Oui, sa chanj. T'as vu, i mank de kuison su lo tomat. Oui. Fo kui in ti pé, hein ? Ah oui. Non, pa de fé. Non. Ouais. Oh, li va kui dousman, hein. Oui, i fo pran lo tan fé bon zafèr, marmay. Bin oui, mi koné, mi koné, mi koné, bin, bin, hein. Ti moun, koman i gard amoin gro zié konm i di sa la. La di, fo pran lo tan pou fé bon zafèr. Mé oui, i fo lo tan. Mé Simone, nou, i fo lé pasian. Ou gingn koz kréol konm la, non ? Non. Elle comprend très bien. Elle comprend, mais elle parle pas. Alor la, lé bon, hein. Lo tomat la fine bien kui. É la, ou rajout ali dedan. Konm si ou fé in ti rougay sosis, hein. Oui, voilà. Parèy, hein. Ouais, sauf que c'est pas le même saucisse, mais Konm in rougay sosis, hein. Ouais. Voilà. Donc voilà, pour tout le monde qui connaît pas c'est quoi un rougail saucisse cocktail, parce que, bah, déjà, il y a des gens qui disent, c'est bon, c'est pas ça. Hein. Sa i manz kan i boi in afèr. Bin non, li fé mèm in ti rougay avèk konmsa. Eh bin oui. É moin mèm, la mi di ke lo soir, kan i ariv, ou lé trankil, ou la pa anvi de fé tro kui manzé, Voilà, in afèr sinp, vit, vit fé, hein. Vit fé, hein. Ouais, ouais. É alor, ou lavé lokazion de fèr sa, ou, défoi ? Ouais, shé moin, oui. Dan son tan. Ouais, shé moin, mi fé. Hein. Ou vé dir ke tout kréol i koné sa, oubien in pé i koné pa ? Tout kréol. Bonpé i koné pa. Ouais, an Frans, banna i fé sa. Ah ouais ? An Frans osi i fé sa, alor. Bin oui, parske an Frans, konm banna i fé in rougay sosis, mé na pa sosis. Ouais. Donk, sé sa. É la, ou ti tin brézilien a la fin, dedan, konmsa. É sa, pa bezoin tro fé kui, sa. Non. Hein. Lé déza kui. Voilà, exactement. Ça va être bon. Bon, demann pa nou qu'est-ce qu'il y a dans ces saucisses-là, on sait pas. On sait pas. Je sais pas. Non, il faut pas chercher aussi à savoir. Ouais. Hein, ce qu'il y a dans ces saucisses-là, hein. Non, mais lé vré. Nou la fin, nou manz. Hein ? Nou la fin, nou manz, nou manz. Mé lé fé a baz de poulé. Ouais, on dirait un peu. Mais quel poulet ? Un peu de graisse de porc aussi, on dirait dedans. Ah bon ? Oui, ma déza di ali, mé bon, lé pa sir ke tout sak lé ékri lé vréman sa, koi. D'accord, voilà. Bon, ben voilà. Ça va être bon. Ça va être bon. Ouais. Et voilà, ce sera bon comme un bonbon, comme dit Pépé. Ça va être bon comme un bonbon ? Oui, Pépé té di sa toultan. Hein. Ça va être bon comme un bonbon. Nou lès mizoté zis in ti pé mèm. Mizoté in ti pé, hein. In ti pé mèm. É apré, nou lès sa. É apré, nou azout lo pèrsi. Sé bon. Apré, lé zafèr vèr dési. Oui, oui. Pèrsi solman ? Zoignon vèr. Zoignon vèr. Ouais. Ben, la poin pèrsi zordi, hein. La poin. La poin, ben. An péniri de tout zafèr, hein. Ben oui, oui. Pi lé shèr. Bah, in salad, 2,50 euros la zordi. Ouais, mé sé in ti salad konmsa, ou gingn zis pa in moun, Ben oui, mé mon tordu ke sé manzé astèr. Ah ben, pran in tomat, mèm pa. Tomat, non. Bin. Mi donn in pom, i rovien pli moin shèr. Oui, voilà. Mi donn, mé na dé torti, mi donn shakinn in pom, i rovien moin shèr ke ashté in salad pou zot dé. Bin, larjman. Ah ouais. Voilà. Bon. Sa mèt zafèr vèr ? Zafèr vèr. Zafèr vèr. Ouais. Hein ? Ou sa mèt zafèr vèr ? Ouais. Sa sé zafèr vèr, hein ? Sé zoignon vèr. Zoignon vèr, zafèr vèr. In ti pansé pou Ingrid ki ador zafèr vèr. Ouais. Ingrid i ador zafèr vèr. Oui. Mé i voi pi Ingrid dopi lontan. Mé non, mé Ingrid tro okipé. Tro okipé. Oui. Koné ke sa travay, ariv, lé fatigé, i rant la kaz, i fé kui manzé, gard marmay. Ah. Donk, la pi lo tan, li pas an labou. Sé bien, hein. Sé bien. É Jasmine, tout demoun i rod Jasmine, sa Jasmine i lé. Bin, ah, isi, parèy, i travay, i rant son kaz, tro fatigé. Fatigé. Oui. Mé bientôt osi, li va rovni. Ah bin, di ali, hein. Nou fé in ti lékip de shok, la. Lé bon, lé bon, alor. Hein, bon. Jasmine. Bin, lé bon, alor. Sé bon, voilà. Sé paré. Avèk in ti rougay sho. Eh, mé lé zoli, mon garson. La tékstir, tout lé zoli, hein. Zoli. Ou voi, i voi pa tro lo ti pé safran dedan, hein. Moin, mi dizé ke i mèt pa safran, mé moin, mi mèt pa, mé mèm avèk in ti pé safran dedan, ou voi pa tro safran. Oui, voilà, voilà. Hein, ou voi pa tro, hein. Non, non. Hein. Eh, ou mèt pa bonpé, la. Non, trè pé, zis in ti pé, oui. Ouais, ouais. La nèz i tonm, moin, in afèr konmsa, konmsa. Ou trouv La Rényon, la, k'in risho, hein. La ou la nèz i tonm, ou lé an Frans, ou la manz in afèr konmsa. Ouais. Eh bin. In ti pansé pou la métropol, la, lé Rényoné ki sont en métropole. Eh bin oui. Bin voilà, in ti pansé pou zot, hein. À tous les Réunionnais qui regardent. Ouais, in ti big up zot tout, tout lé Rényoné i gard anou. Bin voilà. Au Canada aussi. Ouais, au Canada, même au Brésil et tout, hein. Au Brésil aussi ? Bin, parce que j'ai des messages au Brésil et tout. Hein. Ou fé la bena. É toultan piman blan mèm, ouais. Ah, fé ali mèm, li vien blan, pa moin. Non, mé, donk mintnan, ou gingn pi fé piman normal. Si, tout piman, ou fé lé blan. Si, mé bien. Apré, sé ma mèt lé zingrédian k'i fo pou li konmsa. Ah. Bon, alor. Bin voilà, piman blan. Hein ? Fo pa ézité. Fo nou mèt dan lafèr. Hein. Bon. Bin, la fini, sété alor. Patrick, lé bon, fini ? Bon. Hein ? Trankil. Lé bon, alor ? In ti pé. É zordi, nou lavé la min dan posh, ouais. Oui. Hein ? Zordi, parti rakont in pé zistoir. Parti rakont in pé zistoir, hein ? É bon, Christelle, sété avali, épi lo ti rougay té la, hein ? Charline, lé bon, la ? Oui, lé bon, nou pas a tab, nou manz. Pas a tab, é Richard, la. Koman sa va, Richard ? Ça va, ça va. Lé bon, hein ? Bah, on va manger, là, on va manger, hein ? Ah oui, on a fait l'émission, donc il faut manger quand même. Bah, tu te rends compte, j'ai fait une émission, j'ai parlé moi-même tout seul pendant 30 minutes. Pendant 30 minutes. Tel un politicien. Tu es doué à faire l'émission, toi. Ah bon, 30 minutes tout seul, 30 minutes tout seul, sans personne. Sans personne. Sé gran. Ah. Sé gran. C'est record du monde. Record du monde. Ah bon ? Bon, Christelle, rienk de ri avèk in ti pé sa dési ? Sé pou Christelle. Ah, sa sé pou Christelle. Oui. Christelle i manz pa kok, alor. Non. Sé bon, hein ? É Christelle i manz pa osi. Rogard sa, rogard sa, dan lo ti koup atèr la, kosa néna. Piman blan. Piman blan. Simone, t'as vu ça ? Toi, tu aimes le piment, là. Tu aimes ça, toi, piment, là, hein ? Attends, tu te caches derrière Richard, ouais, ouais. Hein, t'as vu le piment ? Ah oui, j'aime le piment. Ok, alor, bon. J'adore. Bin, lé bon. Bon, bin, nou sava, alor. Nou artrouv in proshèn foi. Nou la bien èmé lo ti, koman i apèl sa ? Rougay sosis koktay. Voilà, voilà. Merci bien. Bon appétit. Merci. Merci à vous. Bon appétit. Merci à vous aussi. Bon appétit. Merci à Christelle et Charline et Bernard aussi, qui a fait le coq. Bernard aussi. Patrick aussi. Et Patrick, non, Patrick la pa fé tro gran shoz zordi. Ah non, il a fait, non, li la mèt son min dan son posh. Ah, t'as fait quoi, toi, aujourd'hui ? Félicitations. Félicitations quand même, hein. Bon, allez, à la semaine prochaine. Allez, au revoir. Au revoir.